Iyeki Billions. Ese Rabungbe Owodan Oke Ihian. Erunda Edowe Tabahuzore Amaenu Wehia. Viye Koni Ijo Moimo Pon Edenamomo. Lady Monica Ambrose Ajala, AKA Noma Osiagbon. Weke miamimi okpa we. Aga awen owen sogodan zebo se. Oma una saba arigo ne. Una arigo no wen sogodan. Edenu weri ene ewo oma gbon. Edenu weri ene o khian tie ni ori mommy bai. Edenu weri ene o khian sue ni we ori sister bai. Mami edenu mari ene. Mami ya fe fe nu e ka wari ene ni o wa jo we sin ya fe fe o sin ya wa. And secondly, I wan use general language make everybody for understand. Make everybody for understand o. No be e get some kind persons wey dem no even suppose dey help. The first set of person wey you go see, you go run for them. Na be person wey dey get issue with the family. Oga Neyo Bosekenuje, my brother. I remember all this matter wey dey go between Lady Monica Ambrose and this small boy wey dey Germany. I remember say family issue, the boy family issue join that period. Wey be say him own family, him own mama family dey pursue am dey go. Na so the matter take escalate that period o, Watobuwa, una know, una know where the talk dey go. So person wey be say him own family reject, you go use sense if you wan draw am closer o. That one na for that one. You see this name, this small boy wey dey Germany, I no wan mention your name, but know say me Happiness, I don count you join the association of Godwin Inogegase Obaseki, the executive governor of Edo State. You know the association? Betrayal Association of Nigeria worldwide. We give it again. See, let me tell you something. You see the real name of Obaseki, his real family name na Aho. Obaseki Aho. You see this Ogbomayesi, one of Germany. Wetin dem dey call his surname? Na see Aho. Egbaho ya fe fe ni ke. E get because other outsiders dey wey just dey bear the name Aho. They are not from Obaseki or this Ogbomayesi family. Wa egwi. Wa now come across a great video now, make una no vex. Aho, Aho. Ekena any geni lare. Owe de bi, owe jabugbo. Lady Monica Ambrose, Okaowo, ya ka pon me for your time and effort. Kuwe ke ya fe fe no donate. Adobo mi 1,000 naira wa donate no Ogbomayesi na. Uga seti jere ekena mena gboe. Okeke akora ohogbonu we di ai na mena kawe. Ube jere, my brother. The owo kan wen la wa nu tell me tama, because everybody know where the matter dey go. You see those of una wey dey join Ogbomayesi no Germany. Eh? If native doctor, afa or pastor, prophet tell me say time dey come wey e go even take come out for a platform say Lady Monica abeg dey go that side. If they tell me like that, I'll say make dem rest. Not to say go sit down for a platform dey insult Iyeki Billions. Una wey dey join am, make una no forget say emi no sunu wa zewe, oga ve sunu wa zohoho. Wetin happen to Lady Monica? Oga ve ja suwagbe. Una wey still get the mindset to still help this Ogbomayesi Association, the vice president of Ogbomayesi Association, wey be say our executive governor, na the presido. Ogwa ve suwagbe. It's a very short message. Imane anafien. Aho, Aho, Aho.